stjärnorna. Huxa om han som skapte där. Han lever så länge att huxa om, men han glömmer aldrig mer. För jag förreser stjärnorna. Huxa om han som skapte där. Han lever så länge att huxa om, men han glömmer aldrig mer. Han som skapte solarna, alla stjärnorna, stjärnorna. Så att han kan lägga ord jag trodde människa som är. För jag förreser stjärnorna. Och se om han som skapte där. Han lever så länge att huxa om, men han glömmer aldrig mer. Fyllt av glädje är ju det du jag älskar mig. God i himlen har sagt att han ska aldrig glömma mig. För jag förreser stjärnorna. Och se om han som skapte där. Han lever så länge att huxa om, men han glömmer aldrig mer. För jag förreser stjärnorna. Och se om han som skapte där. Han lever så länge att huxa om, men han glömmer aldrig mer. Välkommen i söndagsskola. Hjärtliga välkommen i söndagsskola i dag. En annan söndagsskola här som vi bara är och några helt få här. Det är bättre att vi finner hjälp av de stora gentorna i badnakörnen och syns vi också i det. Vi får att höra om det god skapte jörderna, akkurat som det hörde det första sanchen. Och så får vi det syntjanekv. Jag hade vi får bara beina vid att synja en av träet. Hver skapte stjärnorna? Ranva och var kommer att göra tecken vid oss. Ja. Hver skapte stjärnorna, stjärnorna, stjärnorna. Hver skapte stjärnorna, god i himlen och skapte blommorna, blommorna, blommorna. Hver skapte blommorna, god i himlen och hver skapte fåglarna, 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 fåglarna. Hver skapte fåglarna, god i himlen och hver skapte te och med, te och med, te och med. Hver skapte te och med, god i himlen och hver skapte stjärnorna, blommorna, fåglarna. Hver skapte te och med, god i himlen och varje skalle säga tack, säga tack, säga tack. Varje skalle säga tack, god i himlen och Så att vi synja med. Kanst du ge det navnet mot? Kanst du ge den navnet mot? Kanst du ge den navnet mot? Ja, det kan det, du är stark.
Ja, så det Jesus bästa vinner baddarna. Därför inte söndagsskola för bo utan han var sjunken här i huset alltid. Så att han att så får vi det höra bibelsövna från Sigrun. Jesus bäste vinner baddarna. Jesus bäste vinner baddarna. Deiligt det här var så goda hjälpare till sanchen i det. Ordentligt gott. Nu får vi höra bibelsöv. Och till det var långt att finna vita vad vi får höra om. Men när vi får höra bibelsövna så får vi hålla hånderna samman och be till Jesus pappa. Och gå Jesus pappa, vi ser att det är så tack för att vi lärde att känna till. Du som älskar okkon, har skapt allt, eisen i okkon. Nu ber vi det så innerlig om att välsigna henta söndagsskolan för okkon här och alla söndagsskolan runt om i landet i det. Jesus pappa, hjälp okkon att öppna okkara hjärta och lusta efter vad du vill lära okkon när vi gänger söndagsskolan och lusta efter åren. Tack Jesus, du älskar okkon. Amen. Vi tar ut det att höra en bibelsöva och bibelsövan ut det hon ständer i Bibeln och i de första kapitlen och att de första søjene. Och så är det inte, ja, det var långt att finna vita vad det är. Det är om skapanena. Det är god skapt i allt. Eisen i okkon. Det ständer allra främst ut i första kapitlen. I väntan är rättas. Och i festene skapa i god himmelen och jörna. Och i festene skapa i god himmelen och jörna. Det var här allt började. Och god skapte jörna och det ständer att jören hon var öjen og ber og myskor la i vår atlastene. Det var svart, akkurat så var det som Bibelen er. Så var det bara myskor i det hele. Men Gud, han har sett seg for att skapa. Og han skapte bara ved å si det. Til Gud er så stor og sterskor og gåer. Og han er han som er størst. Han säger, vær ljus, och det var ljus. Så där syng vi ljus. Och Gud skilte ljuset fra myskren. Och det ständer att han helt ljuset var skjera gott. Och jag älskar ljus själv. Ljus det är öjliga gott. Jag tycker vi bötterna känner det eisne. Kom in i en myrskan tjattlare. Det är otroligt gott att ha en kontakt att trusta så att det kan bli ljus inne. Det är gott. Så i myskri är nog så underligt och kejligt. Så tack Gud att du skapte ljuset. Och så är svaret eisen att vi finner om morgon, till det lossnar och kväll, till det myrsknar, och till dävor och till nått. Till Gud skapte ljuset. Det var den första dagen Gud skapte. Han skapte ju i flera dagar. Den nästa dagen, ta bort en sånt som vi så gör.
Ta gjørte han kvolv, himmelkvolv og heve. Det var den neste dagen. At han bytte opp, så vi tar himmel og hev. Og 3 dagen begynte det å bli sinde meira. 3 dagen, ta var det at Gud for å samla vøttene sammen, og han for at gjøre det så at jøren kom og puntan, så vi fikk å se at det var land, og det var hev, og det var skjekvar, og det vet vi eisen her i våøytene, gosse godt det vi eier negg flott og stor vøtten, og vi eier neggvar vekrar fyrer og i øytene. Så vi kan gledes i vår at Gud skapte det så godt. Alt som vi kunne njóta. Og ikke bare til at han skapte landet den 3 dagen, men han skapte eisne alskens trø og runnar. Det ble så vekkert, stortrø og smarre trø som var til å skugga 4 tjåkon til vernt, og trø som var planter som gjør det så vekkert vid liten. Og han skapte eisne trø. Nå har vi unga mynter, men wow som det godt han skapte surepletrø og banantrø og dadletrø og alt møvelig som man kan äta seg mettane av. Og enda har vi ofta sett havar her som det sånne flottar i hillen som og akanner eller gost eisen i vattnen til eisen ordentlig pent. Det det sommarstene. Vi tar nekva takka gode fire at han så har skapt alt så godt og så nytt til okken. Faktisk kan vi leve av øtland som han har skapt. Og så kommer vi til den 4. dagen. Da var han skapte til store ljøsene av himmelkvolven. Han skapte et som vi elsker, det solene. Vi tøtte kanskje førjen yngstokk og meira hita av solene, men vi tar negljøs til største parten av åren. Så takk Gud for solene, og så skapte han månen, eisen av lysa om nottene. Vi kvørster han fotlår, og vi kvørster han holvår. Og så skapte han alle stjøttene som vi da var sundt om nå. Der og større, ikke så luttler som der og der bare så lengt borstår der vi sudja der. Alle stjøttene at lysa. Så flott vetra kveldene. Og til Gud skapte dette, så fikk vi eisen imiskar årstøyer, at det vetor, og det sommar, og det og vikangonger, og månene genge imist, til solen og jøren, og alt, og månen geng skappa gjøre til. Så det har Gud eisen skapt, at vi finner alt det. Alle årstøyene. Og så kommer vi til 5. dagen. Det enda mer spennende. Så da kommer vi til noen livande dyr. Og i halte at vi færre at byrja vi. Da skapte han alle fuglarna. Vi så ikke som det var ørner i førjon. Det er hvor fuglarna Han skapte, vi så ikke ofte nekva fuglar av luftene, og han har skapt som flikva lenka tegnar, ur øron London heima vidja okkon, sommer bygg vi trøvun og gjøre seg reier, men alt det skapte god eisne, alla fuglarna. Beit her store og her små, som gjør det så vekkert tjåkon i natturene. Og eisne til nekva nytto. Det nek som livet av teimon, og vi til førjon, vita, hvordan nek fiskane hava toja, eller fiskane i sjånen, hvordan nek te hevra toja. At okkara papar og kanskje mammer eisen kunne fære ut av fiska, og te kunne fære om man av vatten,
vatten og fiska, eller i oven her som det alle fiskeren som man får seler og får løn for det, og som eisne så gode fisk å ete. Og vi kvart har vi hittet om man har sand, så sørger vi det akkurat svener som god eisne er skapt. Etla vi færa for boi ångstan i her, det her var donner, så det så godt, og hona litt av sørger donnerpær vid donnungen. Eisne om man får en tur ut av sand vi kvart, så sørger vi donner og ungar. Alt dette har Gud skapt så vekkert. Fantastiskt att eie en sånn stor god og være baden til honom. Og hver efter god har skapt, så sier han det var sera godt, og han gleddes i det. Og så kommer vi til den satte dagen. Her nekkom jo, men her mangler en sintor. Og satte dagen tar byrjan å skapa dyrene. Jeg har alltid vi for å byrja, vi sier noen som vi kjenner så vel her i førjon. Og vi så gå vi sier i førjon. Og der var nekva sia for dere. Og kanskje vi eisen kunne sette haren der på som han eisen skapte, men jeg har alltid haren der gøyma seg nå av døven, til nå akkurat haren menner ut i kjøta. Jeg vil haren har jeg gått med. Det går med seg at han fyrir. Haren her. Nekvar ble skottnar, og det smakka vel. Onker sektar i det. Og kjetten eisne, som vi så gøy vidt, det var kjetter heima og hundar. Alt skapte godt. Han skapte eisen de store dyrene som og vittel, som vi kanskje ikke sodja dagliga, men de som har vært i en djuragære, de har sæbe, bjattner og elefanter, eller føyler som det heter nå, og giraffer. Og så hestene, som så gøy og bruker nekva tøy sammen vi. Og vid at det hvert han skapte eisne leivene, og nekv åndordyr. Her det sterskar og vittlar. Og en affær så har jeg sett en leiv som ikke var i djøra gæri. Hun gikk og gjennom en park her vi skulle sove. En vitt leiva. Og vi måtte ha en vaktermann av vært i rokken der vi så. Tøy betur at det gikk godt. Og jeg hadde leivan raddestokk. Nå søtter vi hvordan vekkers god har skapt alt. Men en mangler okkurst. Og vi pleier å si at det som mangler nå, det kronan av versen. Akkurat som en konkur har en krona, så han helt særlig. Så vi mennesker som Gud skapte, han satte det igjen, kronan av versen. Gud skapte okkon. Han skapte mannen, og han kallet han for Adam, og det mest mennesker av hebraisk. Og Evo. Han skapte de stender i Bibelen som mann og kvinne skapte han det. Og da han har skapt det, så stender det i Bibelen at han velsignet i det. Han velsignet i det godt, og han skapte det i søgne minstende reisene. Og han sier vidt deg, være badenrøyk, altså få i nekv baden, og oppfylle hjørene, og lette hjørene under dykken. Og de skulle roa i vår hausens fiskon, og himmelsens fuklon, og øtlån døyrene, eisene til må vittlå. Det sier god vi Adam og Evo. Det vil si at det eisene til okkon i det. Det vi menneskene som han har skapt, og som lever i det. Vi har også om, han skapte okkene søgne mynd. Det ikke tog jeg vi lukket skote, for det har lukket vår en eier som han kanskje, eller lukket samme slag hår som han. Men det er helt mer enn det. Han skapte okkene vi, noen særlig egenleikon som døyrene ikke har, som bare mennesker har.
Ty människor så imisk, vi av imisk kan lita henne, og vi av imisk sle av hare, ta sådja bara at de som her i det, gosse imisk det vøker av kvørsenhått. Og god skapt okkon ødel, vi imisk egenleikon, som då så väl vi tölon, som då så väl kanske att läsa, som då särskilt väl kanske spela boll, sparska, eller kanske att det då särskilt väl att göra tonlek, eller måla eller också rätt. God till skapt och öll särskilt. Det mestjör, det blir hans mynd att det finns något gott från honom. Vi tar finns en heila också vi. Och vi kan lära mer och mer. Och vi har ett hjärta. Och åkara hjärta. Det kan føla till vi känslor. Och vi kan älska. Och god giv och Jesus som firmynd är fylja. Tar vi höra om han och lär om han. Så lärar vi hur så god är yngsta vi våro. Och brukt och alla enlägarna han lagt i oss. Han givet okko myndlega råa iver ötlun av hjørne, og han innskjer vid gau vi hjørne. Han innskjer vid gau vi dyrene, han innskjer vid gau vi notturna, han innskjer ikkje vid heta kvann annan eller at det krutsk, men at vi elska og tek okken av kvann øron. Til sånn jeg fram i det at notturna alltid vi er spilt, men god innskjer at vi hjelper seg, at vi rotar opp, vi tok som fiskarna i haven, og at det ikke eter plastikk, og donnerna der for at suttla fram vi, at det ikke eter så det skyte som ui. Vi skulle halda notturna reina, det Guds innskjer. Vi skulle være gau vid dørene som hava det ringt, eller gau vid ødeldør, det trygg vi. Og så hokser jeg eisene at vi skulle eisene omsorgen for de mennesker som ikke har det så godt som vi. Og det får vi sikkert å høre om at Sindra Trætsettene, at han har bibelsøvnene, det har vi tatt mulighet til eisene her i Sørveie, at sende denne jævlagave som gjør mån til bøttene som unge jævlapakker får. Så i Guds gjør ikke det samme som vi får. God skapte dere mennesker eisen så at vi vet hva det er rett og hva det er skreft. Og det borteste av det ødlån at vi ikke alltid velger at det er rett. Men så har han sendt dere Jesus som frelsere. Da vi har gjort dere skreft, eller vi ikke gjør det som vi visste vi skulle ha gjort, så kunne vi be om firegjøving. Be av Jesus som firegjøving. Han elsker dere, er deg for dere, og han firegjøver dere, og vi venter dere til han. Det var bibelsen vi skulle høre i det. Amen. Takk for det. At det var en ordentlig god bibelsøve, og jeg hadde en ordentlig flott mynd som vi tar ved. Vi får se en sang av træt om skapandene. God, han skapte skjøttene. Det var ikke sånn så reelle enn jeg sundagsland, men kanskje at tid nå for å kunne lusta hjemme og så ferdig synge han. At du neste for. Gentner har trenet sin til åren, så jeg halte vi då, ne? Det glomte. Vi prøver. Och han skapte mig.
du vita hva ljóta vær? Og jeg skulle vi synja først, hundar, så kjetter, og går det så, grusar, og så hestar til endans. Vill du vita hva ljóta vær? Takk og skapte allar hundar. Vill du vita hva ljóta vær? Takk og skapte allar hundar. Det sier wow, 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 wow. Det sier wow, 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 wow. Det sier wow, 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 wow. Takk og skapte allar hundar. Vill du vita hva ljóta vær? Takk og skapte allar kjettur. Vill du vita hva ljóta vær? Takk og skapte allar kjettur. Det sier mjau, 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 mjau. Det sier mjau, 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 mjau. Det sier mjau, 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 mjau. Takk og skapte allar kjettur. Vill du vita hva ljóta vær? Takk og skapte allar grusar. Vill du vita hva ljóta vær? Takk og skapte allar grusar. Det sier øff, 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 øff. Det sier øff, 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 øff. Det sier øff, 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 øff. Takk og skapte allar grusar. Vill du vita hva ljóta vær? Takk og skapte allar hestar. Vill du vita hva ljóta vær? Takk og skapte allar hestar. Det sier gubbeli, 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 gubb. Det sier gubbeli, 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 gubb. Det sier gubbeli, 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 gubb. Takk og skapte allar hestar. Så det slår at det god skapt i hestene. Vi tar en av træt, god kvann en små forklever skapt. Prøv han eisne. Gest i sundagsskolan. Hallo. Hej Lisa, er du kommet i sundagsskolan etter i det? Ja, skulle ikke det? Du er velkommen. Du er alltid velkommen i sundagsskolan, Tjokken. Godt å sitte det. Men hvor er du nissig hvor det? Det er ikke jul enn. Jo, til kjøttjul. Jeg gleder meg så nek. Er det så spett at du føler nissig hvor langt? Ja. Men du sitter eisen ved søgnen av noen julagaven, så det er ganske ikke løye. Nei. Hetta er jo nekrer av pakken som vi samler inn for, er det 2 veker siden nå? Tror jeg minnes ikke en gang.
Men till Christmas Child till det och vi har samlat en fors ästjebär ur Sörvaj. Och så kommer det eisne kommer näkrar ur Bø och Moa och till ordentliga flott halda vi. Tusen tack för er tid öd som vill jag lotaka och Jesu. Vi halda det ett ordentligt gott tilltak och vi är säkra på att tillfära att glädja näckbötna julen vi har som gav honom. Tal de eisne. Ja, hvis det näkar slikker etter en æstjo heima, så kom det komma vi en i det trätt. Uppe till Sikron, eller inte mer. Men alltså, eftersom to är och julhummer Lisa och Ja. det är faktiskt nog speciellt. Det går så tog jag börja huxa om det. Att köpa gaver och pynta och så rätt. Och nu har vi hört om hjörna, vi ska vara gå i hjörna och det är nog moderna att ändra nöjda. Är det inte Lisa? Jo, tal de. Ja, är det något som heter Havregrunn hemma? Tal de. Nok snakva. Jeg husker jeg bare lykke å vise at det er et lite ting som man kan gjøre. Faktisk er jolapynt. Utan at man pjøser for ut og kjøpe alt mulig. Det er akkurat ikke noe med hjelpe meg her. Kan jeg? Doda klippa. Nei. Jeg har alltid tog en i Amerika ikke så vel. Jeg gjør hvis jeg bare og Sandra klippa hver sitt hjerte ut her. Hallo. Så kan jeg vise at det er et hosgått hvis man kjører seg hjemme til som jeg har gjort. Det er faktisk bare at teckna och jag bara klippt ur packan så kan man teckna bara till döms vi en sån här plåt och bara akkur som lyser en hjärta. Vi står bara klipper det i helst för andra helterna. I hopp jag vill släppa i sondag skulle attra en jul så vi kan göra akkur stort till samman här eisne. Ja, Håper så jeg eisne. kjem to så attor i sondagsla Lisa. Ja. Gjør du det? Det var ordentlig godt, så håper jeg det. Ikke? Og så kan man teka, jeg finner også rett take, men jeg har ikke rett, men jeg fann godt og kvitt, det er nok så pent. Så kan man teka take. Okay? Nu har jeg bare klippet en ende av her. Bare klare til å binde hendene her om chat her. Så nu leder jeg sin flekt chat. Så bare binder. Bare binder den om ångstes her. Nå, jeg har snuttet synder og ja, bare en knut, og klippet gjørsten innan ur. Her kan man gå opp i omkring vaksne og hjelpe seg hvis det er ganske synder ringt å klippe innan ur. Her, og Sandra, klarer du å binde en knut vi det ble alt fløkt nu, tjokka. Hvis du holder helt der. Alt fløkt her ligger til Sandra, ikke? Nå er jeg klippet band og æren. Så hvis man så meler rundt og rundt og rundt, nu har vi attorsnutt og tidlig at vi som var nesten liot. Så er Hanna just dette hjemme til okkon. Wow. Hanna, du Er vel. ikke pent? Ja, og jeg skal så Mega. atlarna, så kan man køre band ui her, henge det opp. Man kan eisen køre også band ned under, køre perler, eller fjærer, eller loksjårer, kan man eisen. Så kan man henge det opp av hjärsta jølen. Wow, hatt er så Hev du pent. pynta hjemme, Lisa? Ja? Hev du langt? Vi da pyntas lite syndru i jar. Til onker var eisen så rævlig spent hjemme til okkon. Jeg mangler bare å køre juletre opp. Wow, det var nok så tullig allukala. Nei. Ja, vad ska jag till bara bli inte lite när akkurat bara nu, men jag vet inte sjunde slå dig gå på att lägga det här. Jag hade vi för att synja några sanchra tror jag. Och faktiskt så synja vi allt och i föringardagsang av det sjundagsslå. Det är för att jag sen gör det. Är det tillfälligtvis några tycker som har föringar så ska vi gå? Ja, vi var heldige till Ranva har vi fyllt. Hur snägg var Ranva? Ranva fyllt 20 år. Och när var det? Säg du 3 november. Så vi var nok helt i det. Tova for å bjøre en kors. Hvor synes jeg først? Vi vet ikke at lukke. Kanskje er det akkurat tikkene som fyller vi hjemme som har føringer der, så synes jeg vet eisen for tikkene bare nå. Og så får vi det føringerdagskors nast for de kom som døsla. Og så råkner vi faktisk vi synes ikke om oss for de kom ta bare. Vi Innsja til lukka, vid innsja til lukka, vid noen som har en herka. Vid innsja til lukka, vid innsja til lukka, at Herren signate skal. Vid innsja til lukka, vid innsja til lukka, noen som har en herka. Innsja til lukka,
var klapp och öllon hinno som har fyllt som vi inte har varit det. Vi har också sanger efter en. I halv vi får synge nokkur kör och vi får att enda. Vi kan vara där Schaffer Torche och för konkurs skulle till börja techno Sandra och Ann-Katrina. Så synger vi till Eisenstone sanger som vi synger nästan kvann som det. För Torche är kom nu vi och se ja. Vi spelar Malus Jesus förlare flera säger halleluja till dig nu ger. Du, jag är flöjdan. Pip, komma sen. Tjack, köjner touchen. Och vi tar Vi har kommit till ändan. Tar att Lars ska ta komma ända vid bön. Ska vi ända vid sluttla lamp att han har äsne. Jag hoppas att det är en bödne server som har fyllt vi och kunna det. Och vi hoppas kunna bjöda dikon och i söndagsskola att de känns som ordentliga kött. Så som det är ordentliga gott av här som tikon så är det ännu stortligare att det är fullt hus här. Ja. Vi får ända vid bya. Har lust att den gå upp så så en flotta gör som gör och är bara så glad för att Gud gör det att han Gud skapte så vi får vara här och vi kan vara samma villkor och vi kan passa väl på någon annan på akra gör och på någon annan och vara här till att säga Gud och tack för det som han har skapat och gjort. Vi får be till ändas. Gå Jesus tack för allt det som du gör det till okkar Jesus till okkar att kunna njuta till okkar att kunna bruka av och till okkar kunna vara vidla att geva kvar öron på sig av och Jesus vara vidla att välsigna honor. Tack Jesus för att du hjälper oss till att göra det som du önskar vi skulle göra. Jesus tack för att du skapade oss till ett ändamål Jesus. Till att kunna vara till att göra det upp att bete för någon annan som vill leva samman med Jesus. Jesus tack för att du bara hjälper oss till det här Jesus. Vi ber för var samman. Herre var, du som är i himlen, heilat vår navn tøyt, kommer ut ut. Vi vilja tøyn som i himlen så eier. Og gjør okken i det akkurat dagliga brei, og fyrtjøv okken syndrakara, så som vi eisne fyrtjøv taimon med okken synda. Lei okken ikke freistingar, men frels okken fra til ytla, til at tutter og ikke, valgt i heiren, og matlar over. Amen.